OK. ¿Cómo estás? Hola a todos. Me alegro. Muchas gracias. Um, quiero decir sobre el, el Día de la Restauración de la Luz en Corea. OK. Vamos. Este día llamado Gwangbokjeol, ¿eh? Día de la Restauración de la Luz, se conmemora la firma de la retirada japonesa de Corea el 15 de agosto de 1945. Por ello, se realiza un homenaje a las personas que lucharon por la libertad de la nación. La historia de Corea del Sur está compuesta de conflictos bélicos que involucró a otros países. Fue la guerra entre la Unión Soviética y Japón, Japón de 1904 a 1905 la que llevó a Corea a quedar bajo el dominio colonial japonés. Pero fue hasta 1910 que la nacionaron. sin embargo. En 1945, Corea, Corea fue liberada de Japón tras la rendición de este último de, ante Estados Unidos y la, la Unión Soviética, terminando con décadas de sumisión y dominio que había dejado la ocupación japonesa. Del 22 de agosto de 1910 hasta el 15 de agosto de 1945. Dispreche de la liberación de la península coreana gracias a los aliados en 1948, cuando el pro-estadounidense Syngman Lee fue elegido primer presidente de Corea del Sur, y el pro-soviético Il-sung Kim significó Kim Il-sung, fue nombrado primer líder de Corea del Norte. Cabe destacar que es el único día festivo que celebran ambas Coreas y es común que en Corea del Sur se lleven a cabo eventos y actividades, como ceremonias oficiales en las cuales participa el presidente y que tienen lugar en el Salón de la Independencia de Corea en Cheonan o en el centro de Sejong. En los edificios y casas se uh, alza la bandera de Corea del Sur. Y los museos públicos abren de manera gratuita. Ok. Um, oh, muchas gracias por escuchar aquí hoy. Ok. Deseo que tengas un buen día hoy. Um, es un día tan importante e histórico en Corea, especialmente en. Corea del Sur también. Ok, hasta pronto con video en James TV.